Zoo siab ntau peb cov Hmoob sawv daws na. Txuas ntxiv no mas kuv yuav hais txog ntawm peb cov Hmoob tuaj kawm ntawv deb thiab peb cov Hmoob mus ua dag ua zog thiab peb cov Hmoob ua noj ua haus na. Qhov tseeb tias kuv yuav mus hais txog qhov peb cov Hmoob tuaj kawm ntawv deb ua ntej. Kuv yeej paub zoo lawm tias peb cov Hmoob tuaj kawm ntawv deb tid leej twg los ib yam, npaj ntau yim mas niam txiv nplua nuj mas yeej kum tsis yog qhov zoo tshaj plaws thiab. Ho muaj ntau yim mas niam txiv txom nyem nws kum ua rau nws tuaj kev kawm no nyuaj tshaj plaws thiab. Muaj ntau tus tsis muaj nyiaj kawm, yeej tsis kawm tau ntawv lawm, lug tsev rov qab lug tsev xwb. Qhov ko yog qhov tu siab tshaj plaws rau peb Hmoob. Vim tias tab txawm ua cas txawm ua li cas los peb yuav tsum siv zug kawm. Tsis hais leej twg peb yuav tuaj kawm no los peb yeej yog neeg txom nyem thiab ib yam. Tus twg nplua nuj mas peb kuj yeej zoo siab, ho tus twg txom nyem los peb thov pab thiab. Hab qhov tseeb tias tuaj cov neeg tuaj kawm ntawv deb no los luag yeej paub luag txom nyem luag tuaj luag muaj siab kawm tiag hab luag muaj tswv yim kawm tiag hab luag xav tias kawm tias yog lub neej tom ntej txog yus lub neej xwb no luag yeej siv zug kawm los siv zug mus ntaus zug mus ua tsav lwm yam, siv zug kawm kom tag kom tau kom tsawg kom paub. Zoo siab tshaj plaws muaj ntau tus los kawm tau li, muaj ntau tus kawm tau li, siv zug kawm nws kawm lus txug nws kuj ua tau hauj lwm thiab ua tau zoo thiab, nws los kuj tau zoo thiab. Peb Hmoob leej twg yog siv zug tim nyiaj tsum tau xwb, tsis tias yus nyob nyob yuav muaj noj, vim tias yus, peb Hmoob thaum tej ub yeej poob qab los ntev lawm, vim tias yus niam yus txiv yeej tsis muaj nyiaj ntev lawm. Yus pub koob yees koob los muaj ntau yim los yeej tsis muaj nyiaj thiab, poob qab poob lw tas lawm mas nim no puab cuag vam yus cov tuaj kawm ntawv no kom yus tsawg yus ntse yus mus pab puab hab los mus kawm ua tswv yim ua noj ua haus mus qhia rau kwv tij Hmoob ho qhia rau peb Hmoob los peb cov Hmoob nyob sawv daws hauv lub qab ntuj no. Kuv tsoom tshaj yus tuaj kawm no kuv yog Hmoob yog yus xib fwb txom nyem xwb tuaj nyob kuv txom nyem tshaj plaws thiab. Qhov tseeb los yus niam yus txiv los yeej txhawj siab kawg, puab siv zug ntse nyiaj kawg. Tau tsawg txheeb los puab coj tuaj tag rau yus xwb, puab yeej tsis tau ib txheeb ib qho yoom li. Yus mus lug txug tsev yus pum yus niam yus txiv no tib txwm txhov npluag npluag tsis muaj khau tsau, yus xav xav yus tu siab tshaj plaws, yus xav ntau yam tias ua cas tiam no yus txom nyem luaj. Yus mus kawm no muaj ntau tus los luag kuj tsis paub thiab, luag tuaj kawm paub niam txiv txom nyem tab luag thiaj tuaj ua si, tuaj ua si loo too muab nyiaj coj yoom ua si dog plig. Niam txiv nkwm tej ntxiv nyiaj tuaj los tsis tsis tau ntev xwb nyiaj coj tuaj txug los xwb los tuaj coj mus muab yoom tas lawm, ho tso niam txiv los kuj nyuaj rau yus thiab. Peb yuav tu siab tshaj plaws qhov ntawd thiab. Tab txawm ua cas peb Hmoob nyob tid leej twg los yeej muaj siab muaj ntsws thiab, loj tas nyias txawj xav nyias lawm, peb yuav hais los puab puas noog thiab, puab hais los peb tias, puab tias yus, puab tias tsis paub tias leej twg yog tus yog na yom, nyias xav ua cas tias nyias ua nyias tab qhov tseeb no peb yuav tsum tau noog, tau noog, tau yuav tsum noog, muaj noog yus thiaj li, yus txawj noog yus thiaj li tau yog qhov yus yeej thiab yus thiaj txawj ua, thiab yog qhov zoo tshaj plaws rau peb yuav tsum pab Hmoob. Hais txog qhov mus peb Hmoob mus ua dag ua zog yom, yog peb Hmoob mas pheem no mas xeeb pheem yam lub sij hawm yam lub caij no mas peb Hmoob mas thaum tej ub peb Hmoob yeej tuaj kawm ntawv kawg thiab, cov kawm tau los kawm, cov kawm tsis tau los nyob tsev ua noj haus thiab xwb. Tab nim no peb Hmoob mas ho muaj ib qho hwv ntawd tsis tuaj kawm ntawv lawm, puab paub tias kawm ntawv es tsis tau hauj lwm ua ho tsis tau nom ua, puab tsis yeem kawm, puab yeem mus ua zug xwb no. Puab tias kawm kawm plaub tsib xyoo lug txug los yeej tsis muaj nom ua, tsis tau hauj lwm ua li, mas mus ua zug ntshe zoo dua. Tab qhov no yog qhov yuam kev peb pab Hmoob ne, kuv hais li, txawm tsis yog los nej ua zoo xav thiab. Qhov tiag tiag kuv yeej tsis yog tias hais nej yuav tias ua poob siab rau kuv, poob siab leej twg. Qhov zoo tshaj plaws mas peb tuaj kawm, kawm tag ntawd tsuas yus mas xav ua dab tsi mam ua tom qab twb tsis lig. Mus ua zug los yeej tau, ho yog mus ua twg los yeej tau, vim tias yus kawm txawj kawm ntse lawm, mus ua twg los luag thiaj li xauj tau yus thiab na ho. Hab yus thiaj li ua dab tsi los yooj yim ua dua. Qhov yus tsis kawm txawj kawm ntse ces tus twg mas txawj mas luag yeej ua tau, ho tus twg tsis txawj mas luag mus ua dag zog mas luag muab, luag siv yus tej dag tej zog lub tooj. Yus tsis paub dab tsi mas luag hais yus ua tsi yus ua tsi xwb, yus tsis muaj quyền ntawm yus. Yus tsis tau kawm yus tsis tau paub mas yus muaj quyền tab puab Kuv hais mas yus kuj ua xwb yus tsis paub li no. Qhov no qhov tu siab tshaj plaws peb pab Hmoob. Yog no pem Hmoob peb Hmoob mas tuaj ntxhov ntxoo no ua zoo ntau dlhau lawm, kuv yuav qhov zoo tshaj plaws ntawm peb Hmoob thiab kuv tsev thiab. Tab qhov tseeb tias mas cov tuaj ntxhov no los tub xeem tub cov nyias tsis tau kawm, tsis nyiam kawm ntawv, yus puab tias tsis kawm ntawv, nyob nyob tseem tsis xav nyob pem tsev tseem tuaj xwb no. Ua los ua tau tej tsheb nkum nyom tej tsheb thiab tab yeej ua los yus los ua hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb, pheem coob mas li ntawd xwb. Uas muaj tej tug kuv yeej tuaj ua kuv yeej ua tau thiab kuv pab tau niam tau txiv tshaj plaws thiab. Tab pheem coob mas kuv lam tuaj ua li ntawd ntau xwb. Kuv xav tias qhov no kuv yuav qhov peb cov Hmoob tsum xav thiab. Yus mus ua los tau tab hais yus tsum kawm txawj kawm ntse yus mam mus ua. Ho yus ua twg los yus ua kom tau kom yog, yus ua kom zoo. Yus txhob mus cia luag siv yus lub dag lub zog khoob, luag tsis muab nyiaj yus. Vim peb tuaj mas muaj ib cov mas tuaj ua zus na, tuaj mus xaiv tsev mus ua dab tsi tes tuaj ua luag tsis muab nyiaj mas koom yus rov qab lug yus khoob xwb, poob zus khoob khoob xwb. Vim tias teb chaws nim no teb chaws puab muaj ntau tus dlaag txais tes puab tuaj dlaag yus. No too yus puab coj mus dlaag yus, yus tsis txawj ntse tes yus tsis paub tes yus kwv mus keeb puab mus ua kwv koom puab tsis txais nyiaj yus. Qhov no yog qhov fim li rau peb Hmoob. Peb Hmoob yuav tsum txawj tuaj kawm txawj kawm ntse yus ua dab tsi ua tau yooj yim, tau yam yus siab xav na. Kuv xav li ntawd. Qhov peb Hmoob ua noj ua haus tes yus tuaj kawm ntawv kawm ntse no lawm tes yus xav tias yus mus txug tes yus yuav tsum mus ua zog kuv yuav mus, tab yus mus ua kom kawm txawm, kom kawm kom paub xwb. Yus txawj yus paub, yus rov qab lug huv yus lub vaj lub tsev, huv yus lub zej lub zog, lug pab kwv tij lug ua noj ua haus, lug qhia kwv tij ua noj ua haus kom muaj moog thiab kom zoo moog xwb. Vim tias peb cov Hmoob pem tsev nim no phem ntau, cov niam cov txiv kuj tsis tau mus kawm txawj kawm ntse ntau thiab, puab los thaum tej puab los tso tso nyim puab los mus kawm tsis tau ntawv thiab. Nim no puab tso tuaj yus tuaj kawm no yus puab yeej vam thiab cia siab rau yus ib leeg nkaus xwb. Yus kawm tau npaum cas los yus tsum siv zog mus pab, mus tshawb nqa yus niam yus txiv, mus tshawb nqa yus lub neej rau tom ntej, yus tej me tub me nyuam, tej me xeeb me ntxwv, kom nws vam meej thiab nws zoo mus xwb. Yam thaum tej peb hais mas yeej tu siab tshaj plaws vim tias thaum tej yus niam yus txiv twb tsis muaj tsheb caij, mus twg los twb tsis muaj tsheb caij, mus kiv mus taw xwb. Qhov nim no yus mas mus twg los yus twb tau tsheb caij lawm, yog qhov zoo tshaj plaws li. Mas yus xav tau li ntawd mas yus tsum siv zog, sau no yus tej tub tej nyuam los mus twg los xav kom nws tau zoo tshaj yus thiab xwb na yom. Qhov no qhov zoo tshaj plaws rau peb Hmoob ua neej nyob lub neej vam meej mus lawm, yus yuav tsum ua thiab lub neej siv zog thiab ua kom tau mus na. Kuv zoo siab tias kuv tau los ntsib nej txog no kuv zoo tshaj plaws. Muaj sij hawm twg peb ho los hais txuas phab ua noj ua haus los phab tuaj kawm ntawv deb los phab mus ua dag ua zog los peb mam li sib tham sib piav dua kom peb Hmoob mus ua zoo tshaj plaws thiab mus ua twg ua yog tshaj plaws ua tau kom thiaj li tau thiab thiaj li tsis txaus luag tej neeg thuam yus Hmoob thiab haiv Hmoob thiab na yom. Thov kom peb Hmoob tsuas vam meej mus xwb, ua dab tsi los ua tau txog yus lub siab xav xwb. Ua tsaug ntau.